Tikulandira kunomvera pano ndi Panyasa Voice Box pamene makhandi ya Malawi osiyanasiyana makhandi maganizo osiyanasiyana pamene ndali zathu ku Malawi kayitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuyendera kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tabweranso ndi bambo Samuel Wara afuna kuika maganizo awo pa za kufufuza kwa ngozi ya ndege imene yachitika ku Chikangawa imene tipachengerezi ngona kuti Commission of Inquiry. Samuel Wara akuti iwo pa umunthu wawo akuti sikhala zovutirapo kuti akapereke umboni wawo ku Commission of Inquiry imene chifukwa kuti akuona kuti Commission of Inquiry imene iyi ikusowekera zinthu zina ndi zina monga kudziwa kuti ayi ndege ija inali ndege ya asilikali koma Commission of Inquiry mulibemo asilikali kapena kuti akatswiri amene amadziwa za kayendetsedwe ka ndege kankhondo komanso usilikali kuno ku Malawi. Iwanso akungofunsa mafunso ena awiri atatu amene akuti ayi zikwakayikitsa kuti nkhala pita akapereka umboni wawo akuona ngati umboni wawo supula kancho. Commission of Inquiry imene chayo ndi Commission of Inquiry ya ndale osati ya technical. Amafuna kuti khale Commission of Inquiry ya technical imene muchimkhala akatswiri oyendetsa ndege akatswiri a usilikali ndiye nawo oti amene angathandize kufufuza kuti chimene chinachitika pa 10 June kuti pezeke kuti mpaka na Vice President athu amwalira ndi chani. Ndite ndikhale modzi pano Panyasa Voice Box kuti timve kuti Samuel Wara akuti bwanji pa Commission of Inquiry yofufuza ndege imene olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Makatha Chakwera anakhazikitsa kuti ifufuze choonadi chimene chinachitika ku Chikangawa pa 10 June 2024 pano Panyasa Voice Box. Ndipo tikamaliza chonde muika maganizo anu in the comment section below pa zimene anena Samuel Wara zokhudza Commission of Inquiry. Ndipo timakunyadirani. We'll see you on the next one. Yes, good morning, comrades. How are you, everyone? Libwanja nzatu kumene muliko. No, ineyo, I'm good. Commander Bwinapapa, because I've got some questions zomwe antena mukunifunsa about the Commission of Inquiry and Geja, because this other time I said that ineyo I'm ready to give my part of the story about Zandegeja Commission of Inquiry. Then in the course of doing that, while I'm looking at the maneno zimene zija chikwa ni maona kai na si Commission of Inquiry jana tapanga then ni maona so ma commissioners amene ali involved in this Commission of Inquiry imene apangidwe yofufuza ndege. Ndikona eligibility komanso credibility eni sindikuiona mwayi. Therefore it will be very difficult for a person like me who technically ninaona zina zake zomwe this Commission of Inquiry ndikona ngati cannot do. Ine na pa ground komanso anthu amene anafa mndege mucha ambiri anali anthu oti ndikwaziwa personally ndakula nawo komanso ndi anthu omwe ndimapasa ulemu. So with this Commission of Inquiry imene yapangidwa hii, I can say the first establishment or formation of Commission of Inquiry yakhazikidwa after pressure, meaning that what it will do, it is just there as a figurehead inquiry. The real inquiry imene mafunika is a technical inquiry imene kufunika panye baba, because kugwa kwa ndege ya nkhondo ija it's very sensitive. Yasiyana ndi ndege ina ndi ndege ina, because the only people who had access to that plane anali asilikali, not an ordinary civilian. Ndege ija inali ya nkhondo. Therefore akunkhondo anthu omwe amaziwa za military, the people who did military sciences and they know what military is, ndamene akuza kufufuza ndege imeneja, because ndegeja sikuja inagwa ija kunali chifunga. In military ineyo ndikuziwa kuti ku military kumakhazi ambiri zomwe zimapangisa kuti mwina kuthana ndi mdani. There are so many things zomwe zimapangika ku army kapena in militaries. Global wise military imapanga zinthu zoti moyo wa munthu akuza kumusowesa mwenjera yosiyanasiyana. Amaphunzira ku usilikali how to get rid or how to control or how to deal with the situation yomwe akona kuti ili threat kuboma. That's why I'm at Minister of Defense. So it could happen that this thing ndege yagwaja sina ya civilian ya nkhondo. Therefore the Commission of Inquiry yena kupanga ndanthu omwe amaziwa military sciences. Why I'm saying this, pakati pa kumaveka mbiri kuti maIsraelites akukhuzidwa, anthu aku Israel akukhuzidwa pa nkhani ya ndegeja, tifufuze kodi anthu aku Israel anabweradi ku Malawi kuno? Ngati anabwera mapanga chani? Because ngati kumene kunagwa ndege kuja kunali chifunga, kunali fog. Fog ikana khala ya normal, ikana chifunga chija ncheni cha chilengedwe, ikanaonesa machine oona za mphepo, ma weather focus ikanaonesa kuti kuchikangawa kunali chifunga chachikulu chomwe ndege sikanatha kudusa. Koma mkati muwerenge mupite pa Google muone read about the military ndiye mulembe fog. Pali maiko ena Russia, Israel, America, Germany amatha kupanga fog
amata kupanga nditu kupanga fog ija ya artificial fog amapanga akapanga fog yawo ija mwina kuza kuponya mabomba opya paziko pena kuti asaonekere and fog yopanga ija simaoneka machine yawo oyezera za mphepo. So I've read about this commission of inquiry. Then you want even the composition. Mulibe technocrat, we know also another person who knows about these things militarily. Asirikali yankondo meme mkangati mulibe ozindikira. Kuti ndege yankondo ikagwa chima penka nchana. Sure fogi inachitika ushikangawa kija. Inali fogi yodabwisa kwambiri. Fogi the whole day. Fogi nhaza chamtaza mbi chifunga chima panga mamawa. Zuwa lika magwele chifunga chimata. Koma that day fogi inapanga the whole day. First of its kind ushikangawa kuja. Fog imene inacho kabwa inachita banje. Delta weather atiuze bene popo. Kodi fog ina ushikangawa kuja. Inali fog yani. But the people who can determine that, who can justify that fog, ngantoma anapita ku military, they did military sciences and laboratory. Chima chitika ndichana. Mukati muone mupite pa Google. Boma la Israel olo anthu aku Israel amapanga mvula. Just like Michael ngati panopa Dubai amapanga mvula. America imatapanga so fog kuti mina ndege zawo ziduse kapena zizankhondo ziduse mulengalenga amatapanga fog kuona kuti kumwamba kosaona zimene zikuchitika. So fog ina uchikanga uja inali fog yodabwisa kwambiri Malawi. This is not politics. Then the commission of inquiry ngati sitiuza Malawi the cause of that fog. The commission of inquiry is useless. I'm downplaying this commission of inquiry and I like Namiwa the way he did it. Kungochokamu. Chifuka fog ija inapanga uchikangawa ja. Kukunali mvula. Ine siname ndaona kuti kuli fog koma sikugwa mvula. Siname ndaziona zimene zonse. Mvula imagwa inde koma fog ija inene chilendo. And ndege jaita ngopezeka. Ndege jatina ipeza after fog ija after 2 days. I've never seen pazikula pansi kapena kwela kuliko semenda fufuza. Nenso ndimene mafufuzira. Fog ime chifunga chinali kuchikangawa ja. Si chinali chifunga cheni cheni. There was a foreplay. Kapena di satana anapanga chifunga chija. Siname ndaona. Tuchoka kumzuzu. Ine kumana kwa warafika sambaa sinapite. Nadi kumzuzu. Swa kunali mvula. Nde sinapite. Komanso nali sinapite kumana warafika sambaa. Because nali okumudwa. Nditava uta vice president. Ndege yao sinapezeke. And I got that news. That was around 11:30. Kuta president. Kumani usakarako. Ndege yao yalipila kutera. So sinapite kumene kujaya. Kwa maybe I want to find Malawians sapusi. Kwa chifunga chimene chicha. Chinali choona. Ngati chinali choona. Chifuka chani si chinaonese. Kumatawazi omamona kainisido kandege. Aviation bwana sana aone kuchikangawa kuli fogi kuti mina ndege ja akanayirola kuti akanayipanga kuti sauruke ndi kuluka komwe kumene imaulukira koko. Because that fog was quite unusual Malawians. So I don't think I'll take part in anything concerning the commission of inquiry because I don't see any sense in it. I don't see good results after this inquiry. Kwenda kamati commission of inquiry akufufuza akuyankhula ndi anthu ati because I don't think you see almost 100 people who are involved in that plane crash. That happened ngono kwambiri. And there was no need of coming up with an inquiry that could take a lot of days. The inquiry, good inquiry, mena kama panga konkuno kulilongo kapena kublanta kumene ndege imachana imaina kuti tere ikavutika ikaiphotera kumpoto. Who are the people behind that flight that day? That's a simple thing. Why coming with a big commissioners, big numbers of commissioners? Kufufuza ndege. Chifuka chani? Ambiri amzona 19 ndege chati kuzati inali yankhondo. The military should take charge of the situation. Angotuza Malawi what happened. Ngati military ndale sizikwakuza. Chifunga chani uchikangawa chija, to be honest, Malawians, it was an artificial one. Sindukwanya chifunga cheni. Ine ndimachoka kunzimba. I come from the north and I've been in Mzuzu. Chifunga sichimapanga mpaka usiku. Ine chimapanga koma chimene chinacho dabwisa kwambiri. And there ndege imapezeka chifunga kunalibe ngati kuti kunalibe chifunga china chilichonse. So chifunga cha chisinali cheni mende kona naye. Who formed that chifunga? Anapanga chifunga chimene cheni ndani? What chemicals were used? Was it phosphorus? Shaka ni mabomba ena amata kuponya amapanga chifunga. And chifunga ja amapanga mabomba ja ndima quantities. Akemiko apangira chifunga ja. Akaponya kwambiri mabomba mbiri okhuza chifunga. Amatenga maybe 2-3 days. Amene munapanga usilikali muna mkuzoa zimene ndionera papa. People who have done military sciences, they know what I'm saying here.
chifunga chao chikangawa china ndege magwaja that one a commission of inquiry afufuze chinapangika bwanji. Why was it not detected mumachina ona za mphepo bwanji sana chite detect chifunga chimene chicha bwanji sana chipange detect? It was because sichinali cha natural, it was just a mere man-made chifunga. Chinali ndi intention chifunga chimene chicha. Koma anapanga chifunga chimene ndani? Maiko amene anapanga nkhani yokuza zifunga ndi maiko awa: German, America, Canada, North Korea, Israel ili pomwepo amata upanga chifunga. Kodi kumalawi kuno nthawi imene ndege imagwa kuno kunali anthu akuziko lake liti la North Korea, America, German ndi maiko amene natural. Chifukwa chifunga chimene chicha chinali chodabwisa kwambiri. In the morning chinali chocheperapo, koma madzulo chinali chachikulu kwambiri. Zuwa likamakwera nthawi zambiri chifunga chimakhala ngati chimachepa, koma chifunga chimene chicha chinali chodabwisa kwambiri Malawi. So comrades, about the commission of inquiry mina ngati sindipitako is because of that. Ma commissioners onse amene ndaonaje palibe amene ndi upangiri otanganene zimene unena papa zokhuzana ndi fog inachita kuchikangawa komwe kunagwa ndege that day. So to me, as Samuel Wera, a campaigner for in search of a good leader, we need our leaders to be protected. I mean, to go campaign. I was campaigning for SKC, and to me, it was also my humble responsibility and prerogative to protect him as a human being. Ngati muntu wande alemiri ansambira malala mamkonda. So nkhani yokuza a commission of inquiry nayo, I will no longer talk about it. I will not even dare meeting the commission or even ndinali ndi chilakula kuchoka kumanawo. Koma ntachiona bwino kodi commission of inquiry yakoza fundo yanje yofufuzira. Fundo imene yakoza commission of inquiry, it has not impressed me. Of course, naione koma mene naso my cautious what is telling me. The commission of inquiry is more political than more technical. And it will not yield the results that Malawians we want by the end of the day. So comrades, chifunga chao chikangawa, it must be looked at. Anya weather atuuze. Amina maziwa za nyengo, meteorological people. Atuuze kuti kodi china chitikani chani kuti chifunga chimeje sisi detected by the machine akuno. So my way saying is covered globally pa Google. Umata kuona kwa kuchifunga. Kwa chifunga chimeje pa uje si chinaoneke pa Google that day. You can scroll back muone kunkhani ya weather deja ndege imagwaja chifunga chimeneje si chinaoneke kuchikangawa kuti kunali fog. Why missed? In other countries, in other places chinaonesa ndito kunaoneka kumene unali crowd whatever. You can go back the weather that mene inali sikja ndege imagwa pa 10 June mkoza ufufuza ndito inenda fufuza ndazinzanga andifufuzira oziwa kuti kumalawi chifunga kunalibe chinaliko koma chinalipo patali not as thick as it was ndaje ndege imagwa. So I'm ruling out the commission of inquiry. If it is an inquiry because it wants to safeguard or protect someone politically, that thing it will never work. Ambuye mulungu aliko kumwambako siziteka chifunga chijakodi chinali cheni ngati commission of inquiry ngapeze chimene chichi ineyo I can be assured kuti ndegeja ifufuzidwa bwino. Koma ngati nkhani ya chifunga iyi satiuza chifukwa chani chifunga si chinaoneke pa Google map kapena pa Google camera kuti sikumene imagondege chifunga si chinaoneke machine amene amatuza kulosera weather amene makhala kusogolo. So comrades, good morning and happy day. Have a good day, every one of you. Thanks.